Tanım. Muhterem mi? Hoş geldin. Sefalar getirdin. Hadi bize gidelim. Kahvaltı hazırlattım. Yok, biz zahmet vermeyelim. Komutanım, buraya kadar gelmişsiniz. Hayatta bırakmam. İyi bari. Gelelim. Arkadaşlar, yaptığınız fedakarlık ve gösterdiğiniz kahramanlık asla unutulmayacaktır. Hepinizi tebrik eder, başarılarınızın devamını dilerim. Sağ ol! Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Dikkat! Madem Erdem Yarbay'ım burada değil, onun adına size minnetlerimi sunuyorum komutanım. Pilotlarımız sadece kara havacıların değil, tüm Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeğidir. Her zaman hizmetinizdeyiz. Sağ olun komutanım. Arkadaşlar, her zamanki gibi yüzümüzü kara çıkartmadınız. Hadi, gidip biraz dinlenin. Malum, su uyur, düşman uyumaz. Başçavuşum, Emredin komutanım! emir komuta sizde. Emredersiniz komutanım! Dikkat! Rahat! Dağılabilirsiniz arkadaşlar. Komutanım, veteriner bizim ineğe bir baktı, muayene etti. Ben de merak ettim. Hayvan sütten kesildi. Acaba ne oldu diyorum bu hayvana? Bin türlü hastalık var. Veteriner ne dedi? Hayvan dedi, şeye girmiş dedi. Hani oğlum şu şehirler girip çıkıyor ya zırt pırt. Depresyon. He, bizim inek depresyona girmiş. Ama hayvanlarda da olur bu. Bilinen bir şeydir. İlk defa duydum. Hayvan küsmüş meğer. Ben sana bir şey diyeyim mi komutanım? Kıyamet çok yakındır. O nereden çıktı şimdi? Baksana insanlar hayvanlaştı. Hayvan insan gibi oldu. Neden girmiş peki? Bir şey söylemedi mi? Yalnızlıktandır komutanım. Ne o, dertlisin galiba. Sevdalı mısın yoksa? Anlaşıldı mesele. Sağ ol bacım, ben içmem. O da içmez. Senin gibi çırpını kim ne yapsın? Senin kızın mı? Yok, komşunun kızı yardıma gelirsin. Vermediler mi? Bana vermezler de komutanım istese kimse hayır diyemez bence. Ha, işte tamam. Komutanın işi gücü yok da sana kız isteyecek. İsteriz canım, niye istemeyelim? Yuva yapmak sevaptır. Vallahi mı komutanım? İster miyiz gerçekten? İsteriz tabii.